hrabra kao Elba. Čekao te jesam, al te nije bilo. U mojoj se duši nešto čudno svilo. Otišla si tada bez posljednje zbogom. Mislio sam vječno samo ostat s tobom. Sada kad je tako, ja ti sreću želim. Htio bi i sada da te razveselim, da šetamo skupa kao nekada davno, da brojimo zvijezde i smijemo se samo. Na Elbu si stigla, gledaj kako teče. Život joj isti, skoro svako veče. Godine će mnoge kroz tvoj život proći, a Elba je ista svake noći. Ti polako rasteš, život ti se širi, ali Elba nikad neće da se smiri. Ona uvijek ide prema svome cilju i zaustavlja se negdje u morskome krilu. Budi hrabra kao rijeka Elba, i tvoja će pomoći drugima da treba. Zato im je podaj i pruži im ruku. Budi hrabra rijeka i skrati im muku. Očaj i čekanje. U kišnoj noći prepunoj mraka šetaš po parku i nekog čekaš. Pod starom lipom zastaneš na tren, a tvojoj samoći još kraja nema. Iz neba padaju sve jače kapi. Nebo se nekoj nevolji sluti. Da li će doći taj koga čekaš? Da li se vaši križaju puti? Na placu više nikoga nema. Ja te promatram, iz potkrovlja preši. Zbunjena i mokra još uvijek čekaš, a tvoja se nada ni kišom ne gasi. Bljesak od munje zasjati lice, voda sa ceste noge ti kvasi. Kad bi mogao bar narediti nebu da ono prestane te suze liti. Teško je čekat onoga sada tko nikad možda ni doći neće, a tugu svoju prepustit vjetru ili da je nosi voda po cesti. Uspomene. Svu toplinu svoju ja sam tebi dao, jer za drugu ženu tada nisam znao. Skrivao sam ruke pod košulju tvoju, htio sam da spoznaš jaku ljubav moju. Iza nas je potok, sa ledom se bori, naše mlado srce od ljubavi gori. Lagani na vjetar, kosu lijepo njiše, a poljubci su naši česti kao kiše. Stajali smo mirno i pričali priče, koje danas samo kao bajke liče. Od tih lijepih dana proteklo je vrijeme, a tu su ostale samo uspomene. Ti i ja. Ti i ja sami, potpuno sami. Noć, tama se nadvila nad nama, tvoje usne šapuću. U tvom zagrljaju gubim se kao zvijezda među oblacima. Misli nam lutaju po beskrajnom prostoru, ti i ja i noć. Mjesec se skrio negdje u oblacima,
ti i ja, skriveni ispod krošnje kestena. Ti i ja, sami, ali ipak sretni. Samo za tebe. Samo za tebe noću ja zvijezde brojim. Samo za tebe na mjesečini stojim. Samo zbog tebe i dobrote tvoje, ispunjeno nježnosti, uvijek srce je moje. Sve činim za tebe najljepša ove noći. Ti me jedino čekaš, a govore ti on neće doći. Strpljivost tvoja uvijek mi snagu daje, za tebe se borim i borba još uvijek traje. Klupa u parku. Još uvijek stoji klupa u parku, sjećanje na mlade dane. I danas, kada kroz park prođem, na trenutak kraj nje zastanem. Klupa na kojoj smo posle škole pričali i od drugih se krili. Skriveni ispod krošanja drveta, daleko u noć smo bili. Urezana na njoj naša imena, srca, stihovi i ljubavne priče, i danas pokojem prolazniku ljubavne rane zaliječi. Bilo je na njoj radosti i suza, oprosta, grešaka i boli. Tako je bilo, da kada se nekad zaljubiš i kad se voli. Ona ima lijepo ime, ime što se lako čita, pa kad netko za nju pita, odmah stiže, tu je Edita. Edita se ona zove, malo slatko to stvorenje, zbog nje stalno sate gubim, zaboravljam teoreme. Kud god idem, tud me prati, ime njeno, ime slatko, ne mogu ga zaboraviti. Bar momenat, bar za kratko.